साहाय्यकं गतवती मुहुरर्जुनस्य मन्दस्मितस्य परितोषितभीमचेताः कामाक्षि पाण्डवचमूरिव तावकीना कर्णान्तिकञ्चलति हन्त कटाक्षलक्ष्मीः साहाय्यकं गतवती साहाय्यकं गतवती because of sandhi anuswara changes to ngada muhuhu visarga changes to repha arjunasya muhurarjunasya because of sandhi mandasmitasya is a compound word paritoshita bhima chetaha is a compound word bhas mahapranah sahayyakam gatavati muhurarjunasya mandasmitasya paritoshita bhima chetaha kamakshi pandavachamuhu is a compound word visarga changes to repha iva pandavachamuriva because of sandhi tavakina karnantikam is a compound word chalati karnantikam chalati because of sandhi anuswara changes to nya hanta kataksha lakshmihi is a compound word kamakshi pandavachamuriva tavakina karnantikam chalati hanta kataksha lakshmihi साहाय्यकं गतवती मुहुरर्जुनस्य मन्दस्मितस्य परितोषितभीमचेताः कामाक्षि पाण्डवचमूरिव तावकीना कर्णान्तिकं चलति हन्त कटाक्षलक्ष्मीः अस्तं क्षणान्नयतु मे परितापसूर्यम् आनन्दचन्द्रमसमानयतां प्रकाशं कालान्धकारसुषमां कलयन् दिगन्ते कामाक्षि कोमलकटाक्षनिशागमस्ते अस्तं क्षणात् because of sandhi anuswara changes to ng there kshanat the t in the end changes to n because of sandhi nayatu kshanannayatu me paritapasuryam is a compound word anandachandramasam is a compound word anayatam anandachandramasam anayatam prakasham astam kshanannayatu me paritapasuryam anandachandramasam anayatam prakasham kalandhakara sushamam is a compound word andhakara dhamah pranah kalayan kalandhakara sushamang kalayan because of sandhi anuswara changes to nga there digante is a compound word kamakshi komala kataksha nishagamah is a compound word visarga changes to su there te kalandhakara sushamang kalayan digante कामाक्षि कोमलकटाक्ष निशागमस्ते अस्तं क्षणान्नयतु मे परितापसूर्यम् आनन्दचन्द्रमसमानयतां प्रकाशं कालान्धकारसुषमां कलयन् दिगन्ते कामाक्षि कोमलकटाक्ष निशागमस्ते